Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. I am in the taxi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso.
Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. I hate football. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. What is this? Be di hwn? Be di hwn? Be di hwn?
It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio giraffod. Dwi ddim yn licio giraffod. Dwi ddim yn licio giraffod. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi?
How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. What time is it? Faint o'r gloch ydi hi? Faint o'r gloch ydi hi? Faint o'r gloch ydi hi? I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. There is a shark in the pool. Yn y siarc yn y pwll. Yn y siarc yn y pwll. Yn y siarc yn y pwll. What have you done? Or what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud?
Max is the tutor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. She has 7 children and 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. There is enough plastic in the sea. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. They are dying. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Have you got news? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion?
Dolly Jellu was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. They aren't laughing, or they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. I am on strike. Dwi ar streic. Dwi ar streic. Dwi ar streic. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. You are not the boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Bye. Bye.
Hwyl. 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 Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Hello. Or hi. Or how is it? Smile. Or Shwmai. Smile. or Shwmai. Smile. or Shwmai. I am in the north. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. I am going to Helsinki. Or, I go to Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. is it raining? Or does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. What time is the game?
Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. You are late. Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? This is the way. Or, here is the way. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. She is Wonder Woman. Wonder Woman ydy hi. Wonder Woman ydy hi. Wonder Woman ydy hi. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Where is Llangollen?
Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Am I late again? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Who are they? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. When is the game? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Is she ready? Yes. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Where is the powder room? Where is the toilet? Using a euphemism. Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Is the car ready?
Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. It doesn't matter. Does dim ots. Does dim ots. Does dim ots. It's great. Mae'n grêt. Mae'n grêt. Mae'n grêt. What is Beth drinking? Or what does Beth drink? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? You aren't ready. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Excuse me. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. I am sorry. Mae'n ddrwg gen i.
Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. I come from Dolly Jellu. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. It's gold. Aur ydi o. Aur ydi o. Aur ydi o. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi, ti, fo, hi, Ni. chi, nhw. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Are they at home? No. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Do we have enough time? Oes gynnon ni digon o amser? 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 Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Is she the boss? Yes. Hi dy'r boss? Ie. Hi dy'r boss? Ie. Hi dy'r boss? Ie. What are you doing? Or what do you do?
Or what are you making? Or what do you make? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Why not? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Are you going to Scarborough Fair? No. Dach chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Dach chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Dach chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. What is it, yes? Juice. Be 'di hon? Caws. Be 'di hon? Caws. Be 'di hon? Caws. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Are sharks fish? Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Are there enough people? Oes na ddigon o bobl? Oes na ddigon o bobl? Oes na ddigon o bobl? Are there enough seagulls in town? Yes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Can you pay?
talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 Do your children have a pet? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? He hasn't got money. Does gyda fo ddim pres. Does gyda fo ddim pres. Does gyda fo ddim pres. What is nihilism? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? I have no idea. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Is the sun shining? Yes. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. They are almost ready.
Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. What is a banjo? Beth ydi banjo? Beth ydi banjo? Beth ydi banjo? What's the difference between a giraffe and a bird? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Who are they and where are they? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? I am away this week. Dwi ffordd wythnos yma. Dwi ffordd wythnos yma. Dwi ffordd wythnos yma. I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. I don't like to wake up Tal. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. It was him.
Foedd o. Foedd o. Foedd o. Foedd o.